Os ydych sefyllfa ariannol wedi newid oherwydd y coronafeirws, efallai y gallwch gael gostyngiad yn eich bil Treth Cyngor. Efallai cewch gostyngiad os ydych ar incwm isel neu rhai bydd daliadau arbennig. Mae'r bydd daliadau hwn yn cynnwys lwfans ceisio gwaith yn seiliedig ar incwm, lwfans cyflogaeth a chymorth yn seiliedig ar incwm, cymhorthdal incwm, credyd cynhwysol a credyd pensiwn. Bydd swm y gostyngiad yn dibynnu ar eich incwm a chynilion. Efallai na fydd y swm yn talu'r bil cyfan, a bydd dal rhaid i chi talu unrhyw wahaniaeth. Rydych chi'n anhebygol o gael unrhyw ostyngiad os oes gennych dros 16,000 mewn cynilion. Mwyn gwneud cais am ostyngiad, mae'n rhaid i chi gysylltu ar adran Treth Cyngor, eich cyngor lleol. I ddod o hyd i fanylion eich cyngor lleol, edrychwch ar-lein ar llyw.cymru/manylion cyswllt Treth Cyngor yr awdurdodau lleol. Os ydych yn credu y gallech fod gymwys i dderbyn gostyngiad, dylech wneud cais cyn gyntedd a phosib. Mae'n phosib y gallwch gael ostyngiad wedi ei ôl-ddyddio am hyd at 3 mis. Mae rhai pobl yn gymwys ar gyfer help gyda Treth Cyngor, heb ystyried incwm na chynilion. Mae rhain yn cynnwys oedolion sy'n byw ar eu pen eu hunain, pobl o dan 25 oed sy'n gadael gofal, rhai pobl gyda anableddau sydd wedi cael addasiadau i'w cartref, pobl sydd â nam meddyliol difrifol a sy'n derbyn bydd daliadau arbennig. I weld os allwch chi gael gostyngiad neu help yn talu eich Treth Cyngor, cysylltwch â Shelter Cymru, neu ewch i llyw.cymru/talu-llai-o-dreth-gyngor. Dyw i byth yn rhy hwyr nac yn rhy gynnar i gael gymorth.